Кенники бие сылы егер тысерин территориятын сайынары ту сыллах федеральны программа хинян иккен артыгынча чахыны дже тутулунна. Онтон бұйылғы сылға отуттыгынча квадратны метре енне ақкайтақ тутуулаға кирері бұланнанар. Маныңға федеральны қағынаттан 215, онтон республика бюджеттан 210 миллион сол кобай ғулунна. Маны тағынан программа кытыс бұджон бейлерін өлілерін төлөн білінге тұрғынан 115 дже бөлектерге тутулунна. Белетер боллаққа туғанна ұқтос қолғалығыран ұлыстарған електерге оларты қайыстыбатын өрі культура онна да атын социальный гөлхеттере чагыны желенеллер. Бир отто ылын кодак бетне 72 квадрат тайылге беге субсидия бит. Пермен 700 ага сүстегенче көмөк атчы болар. Манна бәйрен үптерен уганнар, эбендер жерин тутталдыр оны каңаттын алдырын бәйрен мери үптерин астарын уганнар мия туттуктурун сеп. Онын да бияна бутерити улухун көмө дийбит. Олары биеке ие капиталы ми берин өттүрүттөн көмөк кунду болор онда тегере жоно көндөдүрүн туттан мейлер. Оларга оларга мыя киренлер улуска көмүскүлдөргө улхан төрөт болор. Олар кине программа кирелдер.